Þetta er gríðalegu liðstyrkur sem þið eru að fá hérna í Guðmundi Steinarsinni og þið hljótið að vilja fylgja þessu eftir og hvert svona eitthvað markmið þá fyrir sumarið kannski, mætti maður að spyrja? Maður kannski farin að setja upp ykkur markmið núna en hérna, vissulega þá var þetta þvílík innspýting í okkar starf og bara fyrir klúbbin í helsinn að fá svona stórt nafn eins og Guðmundi Steinarsson og hérna vonandi það að þetta fylgja kannski eftir og við veldum að fá einhverja fleiri leikmenn til að leysa okkur og hérna ég segi bæði frábært að fá hann sem leikmann og tala ekki líka bara að fá hann til þess að starfa með mig sem aðstoða maður skemmtilegt líka eins og við talaði með náðum við strákana að þetta fyrsta þjálfari starfi hans og vinna við liðin á mér og fyrsta æfingin hans í Keflavík ekki þessi 87. lokk, þá var ég að þjálfan þannig að leiðir okkar var leiðið saman og svo höldum við báðum í Liverpool þannig að þetta fer allt vel saman og verður vonandi bara mjög gott hjá okkur í sumar Hann hefur farið svona allar hringin hjá þér sem sagt en maður vil kannski hérna ræða það þetta samstarf á milli Njarðvíkur og Keflavíkur sem er núna væntanlega hefjast á svona fyrir alvöru hvernig líst þér á það að ungi leikmenn fái tækifæri hérna með Njarðvíkingum og svo öfugt Mér líst náttúrulega mjög vel að það þetta svona fluga sem ég fekk í hausinn bara síðasta fyrir réttum ári síðan og hef búin að svona ganga með í nokkra mánuði og svona við erum þetta við menn og það mjög ánægilegt þegar það gekk einmitt í gegn núna fyrir áramót að samstarf hjá öðrulofnum og þetta náttúrulega fyrst og fremst gert til þess að auka gæði knattspyrnu manna hérna á Suðurnesjum og við teljum það með þessu að þá muni það gerast og í framhaldi að það náttúrulega var koma á fót núna byrjaði bara upp á skóla svona annarinnar hjá FS þess að afreks íþróttabraut og það eru 19 drengir flestir í öðruflokksaldri sem eru að hérna er að taka auka æfingar á mótnana og þannig að þetta er allt svona liður í það að auka bara hérna á Suðurnesjum og hérna knattspyrnu menninguna og gera knattspyrnu menna betri þannig að þetta er svona kannski síðasta púsuspilið og vonandi verði þetta þá að við getum hort í næstu ára að hérna, þetta muni koma til með að skila sér í fleiri betri knattspyrnu mennum Og talaði Guðmundur hérna hlýlega til þín áðan í spjalli við okkur og hann hlakkar til að læra af þér Ertu með okkur á leksi og svona hvað það fyrsta sem þú kennir honum sem þjálfara? Nei, ég hérna þetta náttúrulega bara þróa að sjá okkur það örlítið búin að spjalla saman og hérna þetta tími verið bara að leiða það í ljós hvað hann getur lært af mér og ég getur lært líka eitthvað af honum og hann er náttúrulega líka með að klára íþróttafræðinám sem ekki síður gott að vera með íþróttafræðing þannig að við erum tveir íþróttafræðingarnir í þjálfarastöðunum þannig að hérna, þetta verður bara aðeins að þróast og hvernig samstarfið verður og hvað við lærum hvora öðrum Telur Guðmund hafa góða eiginleika til að vera góðu þjálfari? Já, tvímannlaust það hefur alveg ekki ágætla til hans og hafa til dæmis sem verið í æfingakennslu í fjölbraut og sé hvernig núna bara fyrir áramót Þannig að hérna, það sé alveg hvernig hann vinnur og þannig að ég held að hann geti orðið framúskarandi þjálfari þegar fram í sækir. En mikilvægt jafnframt held ég að með þetta, eins og mjög knattspyrnu menn hafa gert að leiða ferðin leik og faraði beint í það að vera aðalþjálfarar og margir hafa farið flatt á því. Það er betra að hafa einhverja reynslu sem þá annarkort yngri flokka þjálfari eða vera að byrja svona sem aðstoða maður eins og hann gerir. Ég held að þessi mun betra að koma svona hægt inn í þetta heldur en að dempa sig strax í djúpulaugina. Þannig að þetta vonandi eftir að nýta svona.